بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مش تورام متتبعي قناة أزغنغان سيتي، غا نتواجد داني غ ثومة موحيا دائما وأبدا. المبادرات المحسنين أسنت يق ربي ذي الميزان حسنات إن شاء الله. نحفظ سيدي ربي العالمين. ج المبادرات ويزيد يتقندر ذي السوق الأسبوعي. نشني تعجبانغ رحال. مامي د غانا نصواب ولكن نتشجع خ منايا ونشجع خ رخا. وثومة موحيا بدا يقاري ترنت. أي بنادم يقان يغ يساهم تعجبانغ نصوان. نشين تقيت غير ما مستور. يعني جارة سيدي ربي العالمين. نسشان البركة نس ماني تروح الصدقة ذ وي يتصدقن، غادي يحفظ سيدي ربي العالمين، نشين نسكوض الأمانة، لا أكثر ولا أقل. ثومة موحي مش تواريغ تبارك الله، نهار غادي نعاود يجن المبادرة نغنيت. نعم، ثومة تواريغ ذي المبادرة نغني ويزيد، غادي يق ربي البركة. آمين. آمين، يق ربي البركة ولا الشك. يحفظ سيدي ربي العالمين، ثومة موحي. هذا ثومة سفيان، سقسي غا الصباح نشو دي وابيش. سقسي شوية. إيوا، يجن السيد يوز ديا يقداني تذقيدون، سي الجالية. يوز يقيج 20 حبة، رخوض 19 يشتنقى تفغ، قيمة 19 حبة، 20 حبة يقا، سيدني سي الجالية، يصدقيت خ الوالد نس أث يرحم ربي. الله يغفر ليه وأث يرحم سيدي ربي العالمين، وأست يق ربي ذي الميزان حسنات إن شاء الله يا ربي. يصدق خ الوالد نس، يخد سايو يو الشغل نس. ما شاء الله. ني غاس راجع تزاومي غاف كشري ناين شمانيني وتحمل المسؤولية نس وكذا. ذا يوذان مساكين، على المغرب بعض يوذان قاين نتواري يوذان يجان ضعفاء، كذا. يوذان يجان ضعفاء. قني، ني غاس أقاوم، ذا سنتكشد، نتقنتي الشاسن، أقرانس يسن ماني غا يراح. واه، تما بنادم يسبين أقرانس ماني غا يراح. يسن ماني غا يراح. ما شاء الله. بعض الإخوان، تغاين دا جاي، الناس نختن، ني غاس صباط شوية تعقب محند، محند، أد سنن أقرانسن ماني يروح. نيشان. أد سنن أقرانسن ماني يروح. خوينا، يمكن تعاردن، يوكشا سي الطاف كذا. شنو زعما نصوا يوذان غ نبوب نسن. لا، نشين حاشا، العيب وعاره، نصوا يوذان وين وكشا. مرا نصواريثن، مرا نصواريثن، تعقد العائلة نسن. نيشان، تعقد ثاوة نسن. نيشان، نقارسن، نشين مرة ذي مسعى سيدي ربي، ويتعيش كوا، ويتحسن وا، والحمد لله. اللهم لك الحمد. الرحمة كيف مثلا غير مسلمان، ولا ذي الجالية مساكين، يجن المبادرة يبدا تيجي الأخ نس، ميسم بني سيدان، يتيري ذي الجالية تقول لي ما تغدى سيمانين يعدون، قيعقب اثنين الخميس، انت دي بدا المبادرة ني، أمي دي بدا المبادرة ني، أمي دي بدا المبادرة ني بدات. نقوم اشترى ثومة موحي. الخبز غاك الشاي. هذا سيني غنشلاني، هذا سيني من تعني لا، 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 حاشا. تسمى ثومة موحي، نشين تسمى خزات تقي نشين قارس عينك ميزانك. وبنادم يتقي النية، وإنما الأعمال بالنيات. بنادم ينكوا إلا يتصدق، ينكوا يتصدق، بنادم يقاش قنشد بوبري، تيشد ثومة موحي. سيدني سي الجالية، يكايش المبادرة. الحمد لله، يا عصمة سنطوات يوذان، يوزيج السيد groupe سي المهجر، سي نرويج. سي نرويج ماني، واه. يكا عاود ورا نتيج المبادرة، يكايش المبادرة ورا نتا. ما شاء الله. أم يكا المبادرة ني ورا نتا يكا المبادرة. عاود نهار السيد يزرع فيديو ني عاود. كذا. أقيني قنوات سواشة ثومة موحي تسمى فيديو وثا تسقط، ذا يسرخها. يعني تشجع دي وذا مرة، مرة تستفاد ازاي، ساق شوي دي، الله يتقبل على مولاه. يتقبل على مولاه. الله يتقبل على مولاه. نصوا غنباب، نصوا فقط. فما شو زعما نصوا غنباب. لا، حاشا، حاشا، نشوا قبر غشاش، قبر غشاش، نيشان. ما نيني تغي ما مستور. نيشان. مش تورا مية زيد، أنا خان خودي. السوق الأسبوعي ن تمدينت نغ عزان أزغنغان، المبادرة تصبحانت وهي يزيد نتقدا ثومة موحي. نتا يسكوا تبرات وهي يسكوا، يعني، عاودوني قر خاقيت غير ما مستور، وهي السين ولا ذي الجنجارز، سيدي ربي العالمين. ما شاء الله، ما مشتوارم. كان غير كيوم بني تاتي مشتوارم، ثومة موحي. يزيد زعما الصراحة. تبارك الله، تسمى الخواص مزد غير كتجينا السقسيق غا الصباح. يعني، أنا ثومة سفيان، يعني، قوادي بين والو، عضو سبحان الله العظيم، مقصد ربي العالمين. يا سمثا واه نرخا ثومة موحي. ما شاء الله. عدو الدبري. أجي. بسم الله. بسم الله، ما شاء الله. ما شاء الله. نشين قوان تصوابو يوذان الإخوان، تصوا فقط العمل الخيري ونتشجع خ رخا لا أكثر ولا أقل. ثومة موحي يقيد السبب وها، وسيدي ربي العالمين يقد يصابي البركة. لا، خصها. تسمى شكون ثومة موحي، ذيني 4 سنين يخدم باويطة، يخدم سنغ الشاث البالا، غايقوم يا سنغ إلا، نقاسيج نتمازيغت، لعيب خان غاثنيني، يتحمر، يسروس هاد سكوميا. واه، واه. بوكي ذواد المنطقي غانا واه، واه، يتحمر. وني غيدي يسروس أنا مني. Tsemma m lɛib u lɛar, ad teqqim war s-tict lmubadara. U necc iɛjeb-ayi rxu ɛad ijj n lḥaja tawmat Muḥ, tsemma bnadem maca rḥa ma yeṭṭac, lmara tella ɣir xas nit tqada saɣar. Ac ssneɣ-ten. Ɛemmic Muḥ ɣas lkwasi iḥeffef, necc ssneɣ marra iwdan imesɛan. ما شاء الله. Am uṭaḥ tsemma ṣṣadaqa wala fal, tsemma bnadem twari-t illa meḥtaj, tella ɣir xas tict das. Allah iɛawen, Allah iɛawen. Ad iṣbeḥ fawen. Mi tict ca n temɣart, teznuza amika, teqqar-it: a qect qa teggʷar, teznuza amika. As-iniɣ lla? La, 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 meskina. U testahel, testahel meskina, testahel. الله يتقبل على مولاه، wa c-t-igg Ṛebbi di lmizan lḥasanat. Ntcekkar-ic s waṭas, qa zeɛma ṣṣaraḥa. Neccin nessakwaḍ tabrat, necc d Muḥ, necc tsewwaɣ, Muḥ yessawar, nessakwaḍ l'amana n yiwdan mani truḥ. Ad igg Ṛebbi lbaraka, wa sent-igg Ṛebbi di lmizan lḥasanat lmuḥsinin. Zeɛma ṣṣaraḥa, ijj n lḥaja taṣebḥant, uma c-twaram. Qa neccin wa ntsewwar la iwdan, la walu. Neccin wa ntsewwar la iwdan, la walu. Wenni iṣeddqen qa itɣima mestur, yeɛni wa yessin ijjen lla. Ad igg Ṛebbi lbaraka, ma c-twaram, a lmucahidin iɛizzen. Ad iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ma c-twaram, qa neccin wa ntsewwar la walu, ha. Tsemma di lwesṭ tawmat Muḥ, itegg ijj n lmejhud d ameqqran, u necc qa tsewwaɣ, zeɛma, ma ca Allah. Tawmi qqan d lmubadara, wala necc iɛjeb-ayi lḥal, zeɛma ṣṣaraḥa. Bnadem iferreḥ mani itwara ya. Wah, tawmat Muḥ, wah. ما شاء الله، ما شاء الله. Ssimana-nni iɛdun wa k-sxarriqeɣ ca. Lmubadara tamezwarut. Ixeddamen ɣari xeddmen ksin zzayes. Waki sdahǧen nehni, wa xeddmen ɣari ksin zzayes. Walakin lmubadara wis tnayen, wa zzayes ksin ca, ta wa zzayes ksin ca. Ma qa stafden, tsemma ad istafed ḥedd nneɣni ta tawmat Muḥ. Allah yerḥem lwalidin. Fehmeɣ ɣac, wah, ma ca Allah, mamec twaram. Zeɛma ṣṣaraḥa lmubadara necc mani tsewwaɣ teɛjeb-ayi lḥal, mi zi tuɣa ntegg-tent necc qbel, teɛjeb-ayi ntsewwaɣ. Ma mi tcejjeɛ xerqa. Ntcejjeɛ xerqa, aytmaten iɛizzen, wa zeɛma neccin ntsewwar, ntegg tteɣtiya. Din ipuḍ cini bnadem wa tsewwar ca, walakin neccin ntcejjeɛ xerqa. Waki qa s vidyu-nni amezwaru, iwi-t Ṛebbi lɛalamin lbaraka. U wi iṣeddqen amara ya, a s-t-igg Ṛebbi di lmizan lḥasanat. In ca Allah, igg-it x ddeɛwa n lwalidin-nnes, in ca Allah, a k-isseddɛem s lmeɣfira, ya Ṛebbi lɛalamin. Ma c-twaram zeɛma ṣṣaraḥa, neccin wa ntsewwar ca, ha qawm. Wa ntsewwar bu iɣembab, ha. Baqa msakin tini znuzan amika d winat, Allah yeḥsen ɛawn. Waki ma yemmi bcdum inna tawmat Muḥ. Ta teqqar-it i tawmat Muḥ. Afrikat-nni msakin, ma inni wa s-tihǧen ca. La, s-dahǧen tawmat Muḥ. Ay bnadem. Wah, wah. Les Africains, wah. Wah, السلام ورحمة الله وبركاته. Qa meskina. Muslima, Muslima, yak. أيوة، أيوة. ما شاء الله، تبارك الله. S-dahǧent msakina, drani ta tawmat Muḥ. Ma la cak. Tina timsa, s-dahǧent ktar tawmat Muḥ, tina msakina. Qa tettsent di lɛara, tettsent di tesmeḍ, zeɛma ṣṣaraḥa waha, s-dahǧent rani hti s waṭas. Aqayt msakinat, ma ca Allah, arezq-nsent iwḍi-hent, muḥsinin. Ad dɛant ak lmuḥsinin msakin. Tini nṣewwar-itent berki zi les Africains, wa nti ssin ḥedd. Nṣewwar ḥuma tẓam ijj nnamudaj waha. Cwa Muḥemmed-nni meskin diha lmuɛewwiq-nni. Wah, meskin Muḥemmed, aqa diha ɣa huwa, ayqaḍ meskin diha ɣa huwa n ssuq. Iggas ra netta tawmat Muḥ meskin yaẓiḍ-nnes. Hani tusa-d, aqci d-isni Fatima, kca s wanita. ما شاء الله، ما شاء الله. Ṣafi, ما شاء الله، lbaraka. Lbaraka, teqḍa. In ca Allah, ad taweḍ. Ma ad taweḍ, in ca Allah, ɣer lwalidin, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi lɛalamin. Tusa-d tufa. ما شاء الله. Yak, ḥḍerti mɛana. Wah, wah, nican, xu yeqḍa. Kulci yeqḍa, ha. Mubadara taṣebḥant s waṭas. وما شاء الله. ما شاء الله، zeɛma ṣṣaraḥa, a s-t-igg Ṛebbi di lmizan lḥasanat, in ca Allah, ya Ṛebbi. Ta i rbab, netta i rbab, wi iggin ṣṣadaqa. Ssida iggin ṣṣadaqa, netta in ca Allah taweḍ dar ṛṛeḥma i lwalid-nnes. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi lɛalamin, in ca Allah, ya Ṛebbi. Manaya d as-netta. Zeɛma ijj mubadara taṣebḥant a tawmat Muḥ. الحمد لله. Tɣima, yeɛni, mestura, u bnadem ixezzar is mani truḥ. Min wa qebbreɣ mi tict di bnadem, u kin ksiɣ d aṭas lḥaraka di ssuq. Wah. Mi tict di bnadem, mi taḥ itɛawad, iskay-ac-d yuḍan marra, bda ac-d-xeṭṭan si tɣemmura. Wah, wah, tawmat Muḥ, wah. Qa ncekkiɣ mani min igga ssid-nni. Nican, nican. Tessakwaḍ tabrat-nnes waha. Tabrat-nnes waha. Lbaraka tuɣa da nṣeddq-it, wa yeɛni xcanc من عندي. Min tuɣa da netta nukci-t. الله يجعل البركة. ما شاء الله، wa ra c-qqaɣ ijj n lḥaja tameqqrant a tawmat Muḥ, zeɛma c-igg Ṛebbi lbaraka. U neccin nferḥ s waṭas. Muḥ, ma d ssidi, illa tabrat-nnes tiweḍ, illa l'amana-nnes. U neccin wa ntegg bu ttchir a tawmat Muḥ, wenni iggin ṣṣadaqa qa-t mestur. Qa wa t-issin ula d ijjen. Nessiweḍ-it, d manaya a tawmat Sufyan. U ncekkaṛ-ic s waṭas a tawmat Muḥ. U ɣari ijj tabrat taneggarut a tawmat Sufyan, tfaḍḍal a tawmat Muḥ. X ijj n live, tuɣa ggiɣ-t-id si ljamaɛa n Bani Buyfrur, ak tawmat Ɛebdila Lɛerrasi. Tawmat Ɛebdila Lɛerrasi, wah, Bilal. X ijj furbu i ccabab n Bani Buyfrur, ccabab deg Kufra, aḥsan cabab, u xas-in tḥiqqi ṣṣba, qqimen bra furbu. Nruḥ ad negg ijj n lmubadara, Lmubadara wa netta bu i ljaliya, wala nettara-asen i ljaliya ad aneɣ-deɛmen s lpartaj, ḥuma lmes'ulin kan ad ḥerrken. Wah. ومع ذلك، tawmat Maysa Maysa, Muḥemmed, igga ij lichar, wa, الله يجازيه بخير, igga ij lichar belli ad yegg ij n live netta d tawmat Ɛebdila. ومع ذلك، live-nni wa t-ggin ca, الله أعلم mamec sɣin live-nni. Nnan-as belli ra ɣan-asen أسباب شخصية. Neqqar-asen i yina iteggen lɛerqala, i yina iteggen akeccuḍ, mamec neqqar bda di tjarrat, ad ḥeyden iman-nni, ad jjen ccabab ad stafden. Ḥuma wa ttiḥen ɣer lmuxeddirat. Ṣaḥiḥ. Ḥuma wa ttiḥen ɣer ad cerrden. U afrad ameqqran, tbarek Llah, uzir bda riyaḍiyin ccabab-nnes. Mamec zir bda tiran ak Lwifaq, di tcamma, zeɛma riyaḍa, tbarek Llah xir. الله يجازيهم بخير, terrain ballon, kada. Tbarek Llah xir. Xas ad ten-tcejjɛem, ad kkasen teggem furbu. Ad kkasen teggem furbu, aw la, aqqan ɣa kisen ɣer ccariɛ كما العادة. Tsemma ma yiwin lmaṭalib-nsen. Tsemma kenwi a tawmat Muḥ, wa dawem-yeɛjeb bu rḥal, tsemma lɛaraqil nni itewqiɛen. La, la, tsemma xic. Cnu ma Sufyan Slimin, yeɛni, necc rebda qqaɣ, necc rebda aqqa-yi ḥḍaɣ. Rebda aqqa-yi da mamec neqqar. Mamec t-id-ṣerrfen s taɛrabt. نحن هنا. Necc rebda tweqqa-s ci neqqan ɣer da. Walakin tawmat Muḥ, tsemma ma ssidfen ssiyasa di tga qabayen, tsemma aktariyya, qqaren-ac qa tgem ḥemla intiXabiya, niɣ wina. Qqaren-ac tsemma yamni rray-inu, tsemma bnadem yeẓẓur xed ig lmelɛeb, mic nicki wa teṭṭam walu, tsemma teṭṭam. Tadi ij lfur, wa di qabel lḥemla lintiXabiya, tsemma qqaren-ac بعض الآراء, tsemma. Neccin tani ta tusa-aɣ-d ij lfurṣa, a zzay-s neqḍa lɣarad i ccabab. Wa, tsemma ccabab mufraṭ, twaram tsemma lmelɛeb, ẓriɣ lmelɛeb. Amma mamec kini ɣa tini التغيير, ma التغيير؟ التغيير ad teg ddewla. Cwa, acu ndi ɣa tini la neg التغيير, niɣ ɣa neg, wi-d ɣa tawid nneɣni? Wi-d ɣa tawid? Ad cceɣ ɛad-nni ijjiwnen. Ma tuɣ ijjen iǧǧuẓ ad kumasi ɣa udi ijji dar Lmeɣrib ɣa zéro-nni. Ad injjeɣ unni tuɣa din beɛda d amezwar. Yemken imir tuɣa igga ca laflam i ijjiwen beɛda. Nhar ad yexdem taqbict, wala tandint, wala d Lmeɣrib ikmel. Ḥuma necc nhar ad ay-tini d llaqa ad uɣen iǧǧuẓen ɛad, necc wa neḥdi cca, neccin neqqar-asen lahdaf-nneɣ min nazzu, wa huwa d furbu i ufra. Ccabab n ufra, wa. Ssuq, mamec tuɣa neqqar bda, qqar ma iccar xas lɛamil, ta lḥac wext iccar lɛamil, mamec qqaren siyasiyin, d yudan ɣa yeǧǧa ttejriba di ssiyasa, qqaren-ac lḥac mrux as-d-yarri lɛamil, wa huwa iccar ɛlih, wa huwa iqber-it. Mri wa t-iqbil lɛamil, irfeḍ-asen-d lmuqerrer-nni iggin. Neccin neqqar-asen ssuq aqa-t da resmi. Wala inna tawmat Sufyan, zriɣ ij n ccɣel tgit tiri. Tsemma ssiwer, tuẓic ssiwer x lweqt, wa hiya ifura. Necc wa ɛemmeɣ ca tawmat Muḥ, faqat ma tessiwḍ ɣer lfikra, waha, necc wa ɛemmeɣ ca. Zriɣ lbeɛḍ n nnamadij da di ssuq, tbarek Llah xasen marra. Jemmɛen amcan-nsen, jemmɛen afrad-nsen, arric iyaziḍen jemmɛen-t, walakin zriɣ lbeɛḍ n nnamadij ixeṣṣ-asen lḥal. Wa huwa tawmat Muḥ mamec. Ixeddem deg ij n umcan, ineṭṭay afrad, itejja tamni, qqas qa d asen aytmatneɣ, ini qa d aytmatneɣ i ixeddmen ɣer ṣṣbeḥ, jemmɛen afrad, qqar-as jji tamni. Necc tuɣa tabrat-inu tawmat Muḥ wa huwa, azɣen ɣan ad yili ij n nnamudaj i reswaq nneɣni marra. Mamec ɣa yili ad nnamudaj a tawmat Muḥ wa huwa, wenni ɣa ijemɛen, niɣ wenni ɣa ixedmen deg ufrad, ad ijmeɛ amcan-nnes, ad t-ijj amni. Mni ttasen aytmaten-nnes ɣer ṣṣbeḥ, jemmɛen afrad-nni, tas-d, yeɛni, nsehwan xas lxedmet a tawmat Muḥ wa. Nettɛawan inni d-ɣa ikkan ɣer ṣṣbeḥ. Aqc lfikra-inu waha. Min tenna tawmat Yunes? Wa nɛam, tami aqc dayen tayda. Aqc. Rxu ma yeɛjeb-awem ammu. Mani tawmat Muḥ, icek-ac d rxu. Aqc ɣari dani tanhanni. Wa, tawmat Yunes, wa, wa. Idammen, d arric. Iwa, ma d lemliḥ manay-nni? La, la, wa ǧbu lemliḥ. Ijjen wa t-iqbel tawmat Muḥ. Iwa, necc wa yaḍiɣ ca si manay-nni. Tsemma cekk tajir wa c-yeɛjib ca rḥal. Necc wa yaḍiɣ ca dani ta kafseɣ nhanni. Wa. Umani ɛla balik, ɛad xmi ɣa yiri leḥmu, ad tgaɛed ariḥ n waṣṣuḍ. Ṣaḥiḥ, rxu cwayt rmecta. Ariḥ ubayuḍ, xud rmecta. Necc qa-yi mestaɛed, amcan-inu, ad t-ɛedreɣ nnit. Ma ca Allah. Qqaɣ-asen, wa huwa ad ay-sellmen, ad ɛedreɣ amcan-inu, nɛadi ɣer 11 n ssuq, wa ǧǧi ca ad iteggen lmelkiya deg waxafi, niɣ ad t-ḥefḍeɣ ni. Necc wa d ssuq, illa azzux ttenḍim mani ɣa xedmeɣ. Tsemma uẓic katɛebred amcan. Tawmat Sufyan, aqc wa tiḥbu bɛid aṭas. Wa. Melɛib uɛar ad yiri ubaryuḍ aɣari, nhar ad rtnayen wadi, nhar n lexmis. Tiri cwayt lḥaraka, tiri cwayt n uɛdar dubli, tiri n din idammen, isawḍen, ipabuten, aqc dayta tɣiman da idammen, amcan-nni ixṣar di, yeɛni, ḍis legraba. Necc mestaɛed ad ɛedreɣ amcan-inu, A t-id-ɛedreɣ. Ad as-ggeɣ rbiṭun, ad as-ggeɣ tnayen n rrugarat. Ad as-ggeɣ tnayen n rrugarat, qa dus 200, ad jarreɣ diha ɣa yar rrugar. Wa qa diha yar rrugar. Mayemmi diha yar rrugar, nezmer ad jarreɣ ɣa yar rrugar. Tsemma itɣima rebda d amezdag amcan, a tawmat Muḥ. Ḥuma ad itɣima rebda d amezdag. Ḥuma mara yiweḍ yac uyaziḍ di tmurt, di rbiṭun wala di sulixu n tmurt, ḥuma wa ɣa tiri bu lmuckil, ad tiri ḥaja nqiyya. Ma ca Allah. Mana yac qaqqaq. U nec ssneɣ, mamec ssneɣ di leswaq, iwdan iɛeddren imuca-nsen. Ḥeṭṭan, tsemma itɣima d amezdag, a tawmat Muḥ. Lmes'ulin itirin di ljamaɛa-nni wala di lbaladiya-nni wala di ssulṭa din itirin, ddeɛɛam-it si ɣa yeɛder ɛad. Nec sɣiɣ da ij lɛadad n matériel d lemliḥ, sɣiɣ kulci, aqc nec azzuɣ amana, ɣa ntbeddal, id ɛeddreɣ ayaziḍ, u ɣa ntbeddal tlata rebɛa iman di nnhar. Ma ca Allah. Maca mani ɣa nḍaɣ aman-nni. Mara ɣar rrugar. Tsemma ḍḍuruf n lxedmt, maca rrugar, ɣir mula'ima. Tbeddal ɣa itiri nnqawa. Wah. Nnqawa, u neccin Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam izid-aɣ s nnaḍafa, wah, nnaḍafa, wah. النظافة من الإيمان. Nazzu ɣa tiri nnaḍafa, qa ɣas mara, qa lmes'ulin ttasen tɛawanen. Qa nec nnit sejjaɛen ci ɣa t-ɛedren. Cwi azzuɣ win mizid ɣa ɛawnen da walu, azzuɣ ad ɛedreɣ nnit, wa huwa ad ay-ijjen ad ɛedreɣ, skiɣ-asen tabrata, wa ḍaḥ cexṣiyan ɣa sid rra'is, الله يجازيه بخير, zeɛma yebda yetɛawan-aɣ, bda qed ijjitna, neqqar-asen, aqa ɣas raḥ cexṣiyan, ad ay-ukcen, ad ɛedreɣ, ḥuma ɣa tiri tga lmacakil. In ca Allah, ya. Mayemmi wa nxes ca, nec azzuɣ aqc d waḥed ṣṣafa ad jemɛeɣ ɣef wa iɛedder wa yufra, tsemma tawmat Muḥ. Wa iɛedder ca yufra, tejjiɣ, ra tejjiɣ. Ḍaruri. Walakin mara k aman, aman ɣa-neɣ da Petit Taxi. Huma ya cekkeɣ di ṣṣura direct. Qayda zadi lmaḥeṭṭa Petit Taxi. Wah. Min teffɣen din waman, idammen-nni, melɛib uɛerḍi, wa n ssuq, ad tṣwafeḍ idammen. Nican, ḥcuma. Ḥatta di Petit Taxi, arruḍ n ṣṣala, neqqar-asen, mara jjina ɣa neɛder, aqa neɛder mezyan, u nzemma iman-nni si ɣa neɛder, neɛzu ngi ḥaja nqawa. Tamezdact, wah. Mayemmi neccin di lislam nxeṣṣa nnaḍafa. Nican a tawmat Muḥ. Mani ac neqqa, wac mestaɛdun ɣa ɣayrin d acu n waman, tekrict, kada xedni tebɣa yar rrugar, da disa di farḍ yar rrugar. Nabbeḥ beɛda tazdugi marra. Wah, nican. Walḥemdulillah, ɣar 24 d lḥedd, kamyun n waman, tfarreɣ aman. Xeddmeɣ s ij lɛadad n waman danita. Nxuc ma ḥedd tfarreɣ abyaxi n waman, xeddmeɣ kulci d amezdag s waman aṭas. Neqqar-as mani ɣa farreɣ aman-nni. Uni ɣar lmuckil. Taḥ ɣa ccariɛ, nazzu ad neɛder mliḥ, u nsekka ssa ijjen sslam marra i ljaliya, wala i yuyuy, nsekka-yasen ijjen sslam d ameqqran, tḥiyyaten aṭas, ira ǧǧaɣ ur-nneɣ, wala d lɛaila ɣaneɣ, wala nec ɣaneɣ ɣar yaytma d grupa di Nurwij, wala deg Liman. Nsekka-yawem-d ijjen taḥiyya tameqqrant. Taḥiyya tameqqrant, ara nجي من بعد. Iḍennaḍ gid kan ɣij lɣalaṭ. Qawḍa buc simiḥ xca di tawmat Sufyan. Wah, wah, xca di ttɛliq n lwifaq, nican. Ttɛliq n lwifaq. Nican, wah, jjiɣ belwazir meskin, waḥed. Gid ij lɣalaṭ d ameqqran. In ca Allah. Ma la, la, ma nneɣ nitwaɛad ɣ kenni wa diri tteɣtiya, in ca Allah, ṣṣbaḥ. Ad ɛawneɣ tawmat. Ala, ntcekkar ic tawmat Muḥiran. U teɛjib-ayi ic lmubadara ha ttegg, zeɛma ṣṣaraḥa, farḥeɣ daysent. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, war da nta, amin. Ad xetmeɣ vidéo. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.